Nō reira, hei whakatepe noa ake i te karere i tēnei rā, ko Ihu Mātao te ingoa o te whakaaturanga whakaahua nā Kiani Matatā Sipu. He whakaahua e whakaahua ana i te āhua noho o ngā uri whai pānga o te pā o Ihu Mātao i te tonga o Tāmaki Makaurau. I haere atu a Raiha Johns ki te whare toi o Māngere ki te tirotiro haere i ngā whakaahua nei. Ko Tainui te waka, ko Te Mānukanuku o Hoturoa te moana, ko Oruarangi te awa, ko Puketāpapa te maunga, ko Makaurau te marae, ko Te Ihu o Mataoho, arā Ihumātao te papakāinga. Ko Kiani Matata Sipu tēnei, he kaiwhakaahua ia. Kua tuwhera ngā tatau ki tana whakaaturanga whakaahua a Ihumātao. There is a pā in Tāmaki, you know, not many people know that. Kei te tonga o Tāmaki, pātata atu ki Māngere a Ihumātao. Ko Hape te tupuna. Ko te āhua noho a ngā uri a Hape te kaupapa o ngā whakaahua. And that's what it was all about, was just capturing the life, not setting anything up. I roto i ngā tau kua tūkinotia te taiao me ngā wai o Ihumātao. Ahakoa tēnā, ora tonu ana te pā. With all the things that happen in the whenua around us and all the changes that take place in Tāmaki, you know, we are still a pā, we are still a whānau, we are still here, so there is that political sense to it. Ahakoa he rerekē ngā āhuatanga o te tango whakaahua ki ngā tāngata o te pā, i whakaae atu rātou. They loved the fact that I was documenting history. Kua nohoia te pā o Ihumātao mai te taenga mai o ngā waka ki Aotearoa. Ko te whāinga nui a Matata Sipu kia noho pūmau tonu ngā uri a Hape ki te pā o Ihumātao. So that we don't forget what pā life is like, should it change, and it will in the next 10 years, 20 years, however long. Ka mutu te whakaatu i a Ihumātao a tērā marama. Raiha Johns, Te Kare.